Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Abhidhammapiṭaka Paṭṭhānapāḷi Tikapaṭṭhānaṃ Paṇahāvāro Paccayānulomo Vibhaṅgavāro Hetupaccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo, abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalā hetū cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo, abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo, abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetū cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo, abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākabyākatā, kiriyabyākatā, hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhane vipākabyākatā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyatvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ kho paccavekkhati, pubbe suciṇṇāni paccavekkhati, jhānā uṭṭhihitvā jhānaṃ paccavekkhati, sekkhā gotrabhū paccavekkhati, vedanaṃ paccavekkhanti, sekkhā maggā uṭṭhihitvā maggaṃ paccavekkhati, sekkhā vā pothujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti, cetopariyañāṇaṃ kusalacittasamāgassa cittaṃ jānanti, ākāsayānattaṃ kusalassa viññāṇayātaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo, ākiñcaññāyatanaṃ kusalassa nevasaññāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo, kusalā khandhā iddhi viññāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupaggañāṇassa anāgatañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyatvā, uposathakammaṃ katvā, āsādeti abhinandati, taṃ kho ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacca uppajjati, domanassa uppajjati, Pubbe suciṇṇāni āsādeti abhinandati, taṃ kho ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacco uppajjati, domanassa uppajjati. Jhānā uṭṭhitaṃ jhānaṃ āsādeti abhinandati, taṃ kho ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacco uppajjati. Jhāne parihīne vippattisārisaṃ domanassa uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā maggā uṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhati, pubbe suciṇṇāni paccavekkhati, kusalā aniccato dukkhato anattato vippassanti, cetopariyañāṇassa kusalacittasamaggassa cittaṃ jānāti. Sekkhā vā dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, disvāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetoputhujjanā vā kusalā aniccato dukkhato anattato vippassanti, kusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati, kusalā āsādeti abhinandati, taṃ kho ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacco uppajjati, domanassa uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjanti, ākāsānāyatanaṃ āyatanaṃ kusalassa viññāṇāyatanaṃ vipākassa ca kiriyāyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalassa nevasaññāyatanaṃ vipākassa kiriyāyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakkhandho cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupaggañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ āsādeti abhinandati, taṃ kho ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacco uppajjati, domanassa uppajjati. Diṭṭhi āsādeti abhinandati, taṃ kho ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacco uppajjati, domanassa uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbhaṃ vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhacco uppajjati, domanassa uppajjati. Uddhacco ārabbhaṃ uddhacco uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassa uppajjati. Domanassa ārabbhaṃ domanassa uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacco uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sekkhā pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhibbite kilese paccavekkhati, pubbe samuddaṃ ciṇṇe kilese jānanti. Sekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti, cetopariyañāṇassa akusalacittasamaggassa cittaṃ jānanti. Akusalassa khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupaggañāṇassa anāgatañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā pahīne kilese paccavekkhati, pubbe samuddaṃ ciṇṇe kilese jānanti. Akusalassa aniccato dukkhato anattato vippassanti, cetopariyañāṇassa akusalacittasamaggassa cittaṃ jānanti. Sekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti, kusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati. Akusalaṃ āsādeti abhinandati, taṃ kho ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacco uppajjati, domanassa uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tadārammaṇā uppajjati. Akusalā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupaggañāṇassa anāgatañāṇassa Janāya ca ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā phalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ phalassa āvajjanāya ca ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhu aniccato dukkhato anattato vippassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipākabyākatā kiriyabyākatā khandhe aniccato dukkhato anattato vippassan pariññāṇaṃ vipākabyākatā kiriyabyākatā cittassa samaggassa cittaṃ jānāti ākāsānāyatanaṃ kiriyaṃ viññāṇāyatanaṃ kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcāyatanaṃ kiriyassa nevasaññāyatanaṃ kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatā khandhā iddhividhiñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatasaññassa avaṇṇāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sekkhā phalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ gotrabhussa vedanassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sekkhā vā puthujjanā vā cakkhu aniccato dukkhato anattato vippassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipākabyākatā kiriyabyākatā khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti ca cetopariyañāṇassa vipākabyākatā kiriyabyākatā cittassa samaggassa cittaṃ jānanti. Abyākatassa khandhassa iddhividhiñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhu asādeti abhinandati, taṅkha ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacca uppajjati, domanassa uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipākabyākatā kiriyabyākatā khandhe asādeti abhinandati, taṅkha ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacca uppajjati, domanassa uppajjati. Adhipatipaccayena paccayo. Adhipatipaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādhi katvā, uposathakammaṃ katvā, taṅkha garu katvā paccavekkhati. Pubbe succānāni garu katvā paccavekkhati. Jhānā uṭṭhahitvā jhānaṃ garu katvā paccavekkhati. Sekkhā gotrabhū garu katvā paccavekkhanti. Vedanaṃ garu katvā paccavekkhanti. Sekkhā maggā uṭṭhahitvā maggaṃ garu katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādhi katvā, uposathakammaṃ katvā, taṅkha garu katvā asādeti abhinandati, taṅkha garu katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe sucināni garu katvā asādeti abhinandati, taṅkha garu katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā uṭṭhahitvā jhānaṃ garu katvā asādeti abhinandati, taṅkha garu katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati ārāhā maggā uṭṭihitvā maggaṃ garu katvā paccavekkhati. Sahajātādhipati, kusalādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, kusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati rāgaṃ garu katvā āsādeti abhinandati, taṅkha garu katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, diṭṭhiṃ garu katvā āsādeti abhinandati, taṅkha garu katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, akusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati ca akusalādhipati cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, akusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati ārāhā gallaṃ garu katvā paccavekkhati, nibbānaṃ garu katvā paccavekkhati, nibbānaṃ phalassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, vipākabyākatā, kiriyabyākatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sekkhā phalaṃ garu katvā paccavekkhati, nibbānaṃ garu katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa vedanassa maggassa adhipatipaccayena paccayo. Abyākato ca dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhuṃ garuṃ katvā āsādeti abhinandati, taṅkha garu katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe utu vipākabyākatā kiriyabyākatā khandhe garu katvā āsādeti abhinandati, taṅkha garu katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomo gotrabhussa anulomo odanassa gotrabhussa maggassa odanassa maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalassa uṭṭhānassa maggo phalassa anulomo sekkhāya phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhāhantassa nevasaññāyatanaṃ kusalassa phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalā uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākabyākatā kiriyabyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākabyākatānaṃ kiriyabyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅga āvajjanāya kiriyāya uṭṭhānassa arahanto anulomo phalasamāpattiyā niruddhā uṭṭhāhantassa nevasaññāyatanaṃ kiriyāya phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samantarapaccayā kusalo dhammo kusalassa dhammassa samantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samantarapaccayena paccayo. Anulomo gotrabhussa anulomo odānassa gotrabhussa maggassa odānaṃ maggassa samantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa ānulomasekkhāya phalasamāpattiyā nirodhā uṭṭhāhantassa nevasaññāyatanaṃ kusalassa phalasamāpattiyā samantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samantarapaccayena paccayo. Akusalassa uṭṭhānassa samantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vippaggyābyākattā kiriyābyākattā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vippaggyākattānaṃ kiriyābyākattānaṃ khandhānaṃ samantarapaccayena paccayo. Bhavaṅga āvajjanāya kiriyāya uṭṭhānassa arahanto anulomo phalasamāpattiyā niruddhā uṭṭhāhantassa nevasaññāyatanaṃ kiriyā phalasamāpattiyā samantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ samantarapaccayena paccayo. Abyākato ca dhammo akusalassa dhammassa samantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ samantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā diṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā diṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā diṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākabyākatā kiriyabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe ca vipākabyākatā eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa sahajātapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo mahābhūtaṃ ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ katattā ca rūpānaṃ upaddā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Bāhiriṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo mahābhūtaṃ ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tiyo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā katattā rūpā ca upaddā rūpā ca sahajātapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākatā ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Vipākabyākatā kiriyabyākatā eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dinnānaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vippaggabhākatā eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ utussacca aññamaññapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa utussacca aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dinnānaṃ khandhassa utussacca aññamaññapaccayena paccayo. Khandhassa utussacca aññamaññapaccayena paccayo. Utukhandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tiyo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dinnānaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dinnānaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dinnānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dinnānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dinnānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalossa eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vippaggabhākatā kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dinnānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vippaggabhākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dinnānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Khandhā utussa ca nissayapaccayena paccayo. Utukhandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa nissayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dinnānaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā ca rūpānaṃ upādā rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa nissayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā katattā rūpā ca upādā rūpā ca nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa nissayapaccayena paccayo. Sotayatanaṃ ghānayatanaṃ jivhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa nissayapaccayena paccayo. Utuvipaggābyākattānaṃ kiriyābyākattānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākatā dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Utukusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākatā dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Utu akusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākatassa dhammassa kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho ca utu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ca uṭṭhassa ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā ca uṭṭhassa tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākatā ca dhammassa akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho ca utu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tiyo khandhā ca uṭṭhassa ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā ca uṭṭhassa tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākatā ca dhammā abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇānupanissayo ca anantarupanissayo pakkantupanissayo. Ārammaṇānupanissayo dānaṃ datvā sīlaṃ samādhi katvā uposathakammaṃ katvā taṃ garu katvā paccavekkhati, pubbe suciṇṇāni garu katvā paccavekkhati, jhānā uṭṭuhitvā jhānaṃ garu katvā paccavekkhati, sekkhā gotrabhūvā garu katvā paccavekkhanti, vedanaṃ garu katvā paccavekkhanti, sekkhā maggā uṭṭuhitvā maggaṃ garu katvā paccavekkhanti. Anantarupanissayo purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Anulomo gotrabhussa, anulomo vedanassa gotrabhussa maggassa odānaṃ maggassa upanissayapaccayena paccayo. Pakkantupanissayo saddhaṃ upanissayaṃ dānaṃ deti sīlaṃ samādiyetvi uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññānaṃ uppādeti samāpatti ca uppādeti sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññā upanissayaṃ dānaṃ deti sīlaṃ samādiyeti uposathakammaṃ karoti jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññānaṃ uppādeti samāpatti uppādeti sīlaṃ saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikammaṃ paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa jhānassa parikammaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa jhānassa parikammaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthassa jhānassa parikammaṃ catutthassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsāyatanaṃsa parikammaṃ ākāsāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇāyatanassa parikammaṃ viññāṇāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ parikammaṃ ākiñcaññāyatanassa parikammaṃ upanissayapaccayena paccayo, nevasaññāyatanassa parikkamaṃ, nevasaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo, paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo, titiyaṃ jhānassa dutiyaṃ jhānassa tatiyaṃ jhānassa upanissayapaccayena paccayo, tatiyaṃ jhānassa catuttassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo, catuttha jhānassa ākāsayatanassa upanissayapaccayena paccayo, ākāsayatanaṃ viññāṇayatanaṃ upanissayapaccayena paccayo, viññāṇayatanaṃ ākiñcayatanaṃ upanissayapaccayena paccayo, ākiñcayatanaṃ nevasaññāyatanaṃ upanissayapaccayena paccayo, dibbassa cakkhussa parikkamaṃ dibbassa cakkhussa upanissayapaccayena paccayo, dibbāya sotadhātuyā parikkamaṃ dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo, iddhividhañāṇassa parikkamaṃ iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo, cetopariññāṇassa parikkamaṃ cetopariññāṇassa upanissayapaccayena paccayo, pubbenivāsānussatiñāṇassa parikkamaṃ pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, yathākammupaggañāṇassa parikkamaṃ yathākammupaggañāṇassa upanissayapaccayena paccayo, anāgatañāṇassa parikkamaṃ anāgatañāṇassa upanissayapaccayena paccayo, dibbassa cakkhu dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo, dibbasotadhātu iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo, iddhividhañāṇassa cetopariññāṇassa upanissayapaccayena paccayo, cetopariññāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupaggañāṇassa upanissayapaccayena paccayo, yathākammupaggañāṇassa anāgatañāṇassa upanissayapaccayena paccayo, paṭhamassa maggassa parikkamaṃ paṭhamassa maggassa upanissayapaccayena paccayo, dutiyassa maggassa parikkamaṃ dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo, titiyassa maggassa parikkamaṃ titiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo, catutthassa maggassa parikkamaṃ catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo, paṭhamo maggo dutiyassa maggo upanissayapaccayena paccayo, dutiyo maggo titiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo, titiyo maggo catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo, sekkhā maggaṃ upanissāya anuppannaṃ samāpattiyā uppādeti, uppannaṃ samāpanijjanti, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vippassanti, maggo sekkhānaṃ atthapaṭisambhiddhāya dhammapaṭisambhiddhāya niruttipaṭisambhiddhāya paṭibhānapaṭisambhiddhāya ṭhānāṭhānaṃ kosallassa upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇānunissāya pakkantunissāya ārammaṇādunissāyaṃ dānaṃ datvā sīlaṃ samādhi katvā uposathakammaṃ katvā taṅkagaro katvā āsādeti abhinandati taṅkagaro katvā uppajjati diṭṭhi uppajjati pubbe succhināniṃ garo katvā āsādeti abhinandati taṅkagaro katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati jhānā uṭṭhihitvā jhānaṃ garo katvā āsādeti abhinandati taṅkagaro katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati pakkattupanissayo saddhā upanissāya mānaṃ cepeti diṭṭhaṃ gahetvā sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññā upanissāya mānaṃ jepeti diṭṭhi gahanti saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇānunissāyo anantararupanissayo pakkantupanissayo. Yānīdhi bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussānaṃ pūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Maitri Bhavana. Ahaṃ avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Mātā pitā ācāriyā ñātisamūhā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Ārakkhadevatā, bhummaṭṭhadevatā, rukkhaṭṭhadevatā, ākāsaṭṭhadevatā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya, puratthimāya anudisāya, dakkhiṇāya disāya, dakkhiṇāya anudisāya, pacchimāya disāya, pacchimāya anudisāya, uttarāya disāya, uttarāya anudisāya, uparimāya disāya, heṭṭhimāya disāya, sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabbā itthiyo, sabbe purisā, sabbe ariyā, sabbe anariyā, sabbe manussā, sabbe amanussā, sabbe devā, sabbe vinipātikā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sukhī hontu, sabbe hontu ca khemino, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā, mā kiñci sokamāgamā, mā kiñci dukkhamāgamā. Sabbe sattā sukhī hontu, sabbe hontu ca khemino, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā, mā kiñci sokamāgamā, mā kiñci dukkhamāgamā. Sabbe sattā sukhī hontu, sabbe hontu ca khemino, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā, mā kiñci sokamāgamā, mā kiñci dukkhamāgamā. सबका मंगल, सबका मंगल, सबका मंगल होय रे। तेरा मंगल, तेरा मंगल, तेरा मंगल होय रे। दृश्य और अदृश्य सभी जीवों का मंगल होय रे। जल के, थल के और गगन के प्राणी सुखिया होय रे। दसों दिशाओं के सब प्राणी मंगल लाभी होय रे। निर्भय हो निर्वैर बने सब, सभी निरामय होय रे। फिर से जागे धम्म जगत में, फिर से होवे जन कल्याण। जागे जागे धम्म जगत में, होवे होवे जन कल्याण। राग द्वेष और मोह दूर हो, जागे शील समाधि ज्ञान। जन जन के दुखड़े मिट जाए, फिर से जाग उठे इंसान। फिर से जागी धम्म की वाणी, मंगल मूल महाकल्याणी, मंगल मूल महाकल्याणी। फिर से जागी धम्म की वाणी। जे जे बुद्ध सदृश कोई ज्ञानी, होय सुखी सब जग के प्राणी। जो जो तपे इस तपोभूमि पर, सबके दुखड़े दूर हो। जन्म जन्म के बंधन टूटे, मानस निर्मल होय रे। सबका मंगल, सबका मंगल, सबका मंगल होय रे। तेरा मंगल, तेरा मंगल, तेरा मंगल होय रे। जन जन सुखिया होय रे, जन जन सुखिया होय रे, जन जन सुखिया होय रे। भवतु सब्ब मङ्गलं, भवतु सब्ब मङ्गलं, भवतु सब्ब मङ्गलम्। साधु, साधु भंते जी। साधु, साधु, साधु। सुखी हो, मंगल हो, कल्याण हो, दुःखमुक्त हो। सर्वांचं मंगल हो, कल्याण हो। साधु। घ्या, याचना घ्या, वेळ होतो। याचना घ्या। साधु, साधु, साधु। घ्या, याचना घ्या। घ्या, खपर्डे आई, घ्या। घ्या लवकर, 6:15 वाजता। ते घेत होते ना ते, म्हणजे घ्या, घ्या, कोणते? कोण घेणार आहे का? घ्या। विहारात घेतात ना ते। हां, घ्या। Ukāsa arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Okāsa vandāmi bhante dvārattayena, mayaṃ